Haleluya. Tajuk hari ini adalah berbahagialah. Jadi, saya sangat tertarik dengan firman ini sebab dia sungguh-sungguh mempunyai satu erti kata yang sungguh dalam. Mari kita lihat di dalam Matius bab yang kelima ayat yang ketiga. Matius bab kelima ayat yang ketiga. Sewaktu saya membaca firman ini, sungguh ada satu tarikan yang membuat saya ingin mencari lebih dalam lagi mengenai firman ini. Jadi pada pagi ini saya sangat suka bersukacita untuk mengkongsikannya bersama dengan kamu semua. Haleluya. Matius bab 5 ayat 3. Dia berkata, berbahagialah orang yang miskin dalam roh, kerana kerajaan syurga adalah milik mereka. Berbahagialah orang yang miskin dalam roh, kerana syurga adalah milik mereka. Haleluya. Yang dikatakan di sini, miskin dalam roh, kerana yang akan empunya adalah kerajaan syurga. Jadi orang yang sebegini harus berbahagia. Berbahagia, haleluya. Dengan kata lain, berbahagialah ini menunjukkan kepada kesejahteraan seseorang yang kerana hubungan dia dengan Yeshua HaMashiach dan juga firman-Nya. Berbahagia ini menunjukkan kepada kesejahteraan seseorang yang kerana hubungan, haleluya, hubungan dia dengan Yeshua HaMashiach dan firman-Nya adalah melalui hubungan kita di dalam Yeshua HaMashiach. Haleluya, kita mendapat sejahtera itu. Jadi sejahtera itu, apakah definisinya? Definisinya adalah aman, makmur, tenteram, damai, selesa dan juga selamat. Kita dikatakan berbahagia, kita akan ada aman di dalam hubungan bersama Yeshua HaMashiach dan firman-Nya. Kita akan makmur bersama di dalam hubungan bersama Yeshua HaMashiach dan juga firman-Nya. Kita akan rasa damai. Pasti ada damai sejahtera di dalam hubungan kita bersama Yeshua HaMashiach dan juga firman-Nya. Dan kita akan rasa selamat di dalam hubungan kita bersama Yeshua HaMashiach dan juga firman-Nya. Amin. Haleluya. Kita lihat, apakah kata miskin dalam roh? Apakah firman ini menunjukkan satu misteri? Dia berkata, berbahagialah orang yang miskin dalam roh. Kita boleh fikir, kalau miskin dalam roh boleh mendapat kerajaan syurga, apakah kita harus menjadi miskin? Tidak begitu kan? Tapi maksudnya, misterinya di dalam miskin dalam roh ini bermaksud orang yang rendah diri, orang yang berdiam diri, orang yang mencari, orang yang bersyukur, orang yang berharap yang amat sangat, yang haus dan lapar akan kebenaran. Sifat seorang yang miskin yang selalu amat mengharapkan sumber kehidupan, yang senantiasa bersabar menempuh hidup, yang menginginkan hanya kepada kehidupan, yang mempunyai keinginan yang simple, yang tidak mencarikan kemewahan, yang merendahkan diri, yang berdiam. Walaupun belum sampai waktunya, dia berdiam, dia bersabar. Dia boleh bersabar panjang untuk menunggu sesuatu jawapan. Bersabar untuk menunggu sesuap nasi. Berusaha dan mengharapkan sungguh-sungguh untuk seperti seorang miskin tu, dia berharapkan bersungguh-sungguh untuk mendapatkan satu sumber makanan. Tapi sewaktu dia mendapatkan dia amat bersyukur. Ini dia sifat misteri yang saya katakan, miskin dalam roh. Miskin dalam roh yang senantiasa bersyukur atas apa yang dia dapat. Tak kira dia dapatnya sikit ataupun banyak. Tak kira dia dapatnya waktu itu mungkin bagi kita dia tidak cukup maunya, tetapi dia tetap bersyukur. Sifat dia itu.
miskin dalam roh, yang rendah diri, yang hari-hari bersyukur, yang amat bersyukur kepada semua apa yang dia ada. Amen. Yang ketiga, kita mau melihat memiliki kerajaan syurga. Memiliki kerajaan syurga yang meliputi kasih, keselamatan dan kehadiran Yahweh dengan kita setiap hari. Haleluya. Kalau ada kehadiran Yahweh bersama kita setiap hari, kita pasti boleh menempuh segalanya. Walaupun pada waktu itu, keadaan itu, kita melihat keadaan itu sungguh melampaui kekuatan jasmani, kekuatan fizikal kita. Tetapi kehadiran Yahweh itulah yang membuat segalanya berlalu. Kasih Yahweh itu, keselamatan yang di dalam Yahweh itu yang membuat kita kuat dan boleh melalui, menempuhi segalanya. Haleluya. Dan ada syarat yang perlu kita penuhi jikalau kita ingin menerima berkat Yahweh ataupun kerajaan syurga. Kita harus dituntun oleh cara dan nilai Yahweh yang dinyatakan dalam firman-Nya. Dan bukan oleh cara dan nilai dunia ini. Kita harus senantiasa sedar bahawa kita tidak dapat memenuhi kebutuhan rohani kita. Kita membutuhkan hidup, kuasa, kasih karunia yang datang dari Roh Kudus. Kita tahu kita boleh pergi kepada Bapa Yahweh hanya melalui jalannya, iaitu Yeshua HaMasiah. Iaitu melalui Yeshua HaMasiah kita dengan beraninya boleh menghadap kepada Bapa Yahweh senantiasa. Tak kira waktunya. Tapi apakah kita pada kehidupan sekarang ini, kita selalu datang ke hadapan Yahweh dengan Yeshua HaMasiah, ataupun kita hanya perlu saja baru datang kepada Yahweh, ataupun kita hanya butuh ataupun kita terdesak baru kita datang kepada Yahweh. Tetapi yang dituntunkan di sini bukannya pada waktu terdesak saja, bukannya pada waktu kita perlu saja, tetapi kita harus senantiasa, setiap hari, setiap waktu dengan hubungan Yeshua HaMasiah datang ke hadapan Bapa Yahweh. Amin. Dan ada syarat-syaratnya yang kita perlu memiliki ataupun mewarisi kerajaan syurga ini. Dan apa syarat utama dia? Iaitu miskin dalam roh. Haleluya. Mari kita lihat di dalam buku Mazmur bab 1 ayat 1 hingga 3. Mazmur bab 1 ayat 1 hingga 3. Di sana sungguh tercatatnya sifat orang yang mewarisi kerajaan Bapa Yahweh, kerajaan syurga. Dia berkata demikian. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik dan tidak berjalan di jalan orang berdosa dan tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Namun kesukaannya hanya pada Taurat Yahweh dan dia merenungkan Tauratnya siang dan malam. Dan dia akan menjadi seperti pohon yang ditanam di tepi aliran-aliran air yang akan menghasilkan buahnya pada musimnya dan yang tidak layu daunnya dan semua yang dia kerjakan akan menghasilkan. Haleluya. Kita lihat kalau kita mau memiliki kerajaan syurga, kita tidak harus menurut nasihat orang fasik. Seperti yang saya katakan tadi, kita tidak dituntun oleh cara dan nilai dunia ini. Kita tidak harus duduk dalam kumpulan pencemooh. Bukannya kita tidak harus menjadi kawan kepada orang lain, tetapi kita tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Maksudnya kita tidak bercampur dengan mereka sewaktu mereka pencemooh. Kita harus menjadi kawan mereka. Kita yang harus menjadi influensi kepada kehidupan mereka. Memilih untuk
duduk dengan orang benar, memilih untuk duduk dengan orang yang tidak pencemooh. Haleluya. Kita lihat kalau kita duduk dengan kumpulan pencemooh, kita hanya akan membazirkan masa. Dan kita sebagai orang yang memberi cara-cara, yang memberi nilai Yahweh kepada mereka. Kita mampu kerana hubungan kita dengan Yesua HaMasiah dan firman-Nya. Kerana Roh Kudus akan membawakan firman-Nya melalui lidah kita kepada orang-orang yang kita campurkan semua itu. Orang kawan-kawan kita, rakan-rakan kita, saudara-saudara kita. Amen. Dan kita akan menjadi seperti pohon yang ditanam di tepi aliran-aliran air. Ini yang sungguh menarik perhatian saya. Sebab dia berkata, yang akan menghasilkan buahnya pada musimnya. Automatically, secara automatiknya, dia akan menghasilkan buahnya apabila musim itu sampai. Haleluya. Dan yang tidak layu daunnya, mana kita pernah lihat satu pohon yang tidak layu daunnya. Tetapi Bapa Yahweh sekarang berkata, haleluya, kamu kalau mempunyai miskin dalam roh, kamu akan menjadi tidak layu daunnya. Haleluya, senantiasanya segar. Tak kira hujan datang, kemarau datang, matahari terbit dengan teriknya, kita tetap tidak layu daunnya. Haleluya. Dan yang semua dikerjakannya akan berhasil. Ini yang kita harus, amin. Ini yang saya juga tengah cari. Saya juga tengah mau melihat semua yang dikerjakan oleh tangan saya berhasil. Semua yang dikerjakan oleh kita semua berhasil. Tidak ada yang gugur. Seperti daun layu dia gugur. Tidak akan ada gugur. Itu yang harusnya manifest ataupun yang terjadi di dalam kehidupan seseorang sekiranya kita mempunyai hubungan yang terus menerus bersama Yesus. Bukannya hubungan yang saja, bukannya hubungan yang sewaktu kita terdesak saja, tetapi hubungan yang seperti orang miskin yang selalu mengharapkan, yang selalu bersyukur, yang selalu memberikan pujian. Walaupun sikit dia terima, dia tetap memberi pujian. Walaupun tidak terima, dia tetap melalui hari itu. Walaupun dia tidak seperti apa yang dia inginkan, tapi dia bersabar. Hari esok masih dia menunggukan jawapan itu. Dan saya sungguh ingin melihat sekali kalau perkara ini boleh manifest dalam kehidupan kita, pasti dunia akan terbuka mata. Dunia akan melihat, ada sesuatu yang lain lah di dalam kehidupan orang. Ada sesuatu yang lain, bukannya seperti yang dikatakan dunia sekarang ini, Kristian bagi mereka juga adalah sama. Tapi sebenarnya kami sesuatu yang sungguh istimewa. Haleluya. Okey, kita mulai daripada Lukas bab 24 ayat 50 hingga 53. Dan dia membawa mereka keluar sampai ke Betania. Dan sambil mengangkat kedua tangannya, dia memberkati mereka. Dan terjadilah ketika dia sedang memberkati mereka, dia terpisah dari mereka dan terangkat ke syurga. Dan setelah menyembah dia, mereka kembali ke Yerusalem dengan sukacita yang besar. Dan mereka senantiasa berada di dalam bait suci sambil memuji dan memberkati Elohim. Amen. Kita melihat pengikut-pengikut ataupun murid-murid Yesus pada waktu ini dan memberkati mereka. Selepas itu mereka kembali ke Yerusalem dengan sukacita yang besar. Dan apa yang mereka lakukan? Mereka senantiasa berada di dalam bait suci. Begitulah hubungan mereka dengan Yesua HaMasiah dan juga firman-Nya. Setelah Yesua memberkati mereka dan Yesua terangkat ke syurga. Tapi apa yang terjadi kepada mereka? Mereka mempunyai satu kerinduan. Sehingga
mereka telah kembali ke Yerusalem, mereka tetap berada bersama, senantiasa memuji, memberkati. Itu yang dikatakan persoalan di dalam pekerjaan, baik di dalam kehidupan suami isteri, keluarga sebagai ibu bapa dan juga sebagai sanak saudara. Yahweh, kehadiran dia adalah penuh dengan kasih, adalah penuh dengan kuasa, adalah penuh dengan kekuatan, adalah penuh dengan keselamatan. Itu yang harus kita nyatakan. Kadang untuk kita menjadi saksi, kita berfikir bahawa terjadinya satu mukjizat, baru ada satu kesaksian. Selalu kita berfikir terjadinya sesuatu perkara yang kesembuhan yang besar ataupun berkat yang besar ataupun satu perubahan yang lebih baik, kita katakan itu satu kesaksian. Tetapi ketahuilah bahawa setiap waktu, setiap saat adalah kesaksian. Kehadiran Yahweh senantiasa bersama kita. Kejadian bab 26 ayat yang ketiga. Menumpanglah di negeri ini dan aku akan menyertaimu dan memberkatimu, kerana bagimu dan keturunanmu lah aku akan memberikan seluruh negeri ini, dan aku mengenapi sumpahku yang telah kuikrarkan kepada Abraham ayahmu. Kita lihat, yang pertama, Yahweh pada waktu itu menyuruh mereka menumpang di negeri ini, dan kerana Yahweh menyertai mereka dan memberkati mereka, akhirnya negeri itu Yahweh berikan kepada mereka. Inilah dia kehadiran Yahweh yang senantiasa boleh melakukan mukjizat, boleh mengubahkan segalanya keadaan. Amen. Yang kedua, suatu karunia Tuhan yang menyebabkan pekerjaan kita berhasil. Haleluya. Di dalam Ulangan bab yang ke-28 ayat yang ke-12. Ulangan bab 28 ayat yang ke-12 berbunyi, Yahweh akan membuka bagimu pembendaharaannya yang baik. Haleluya. Langit untuk memberi hujan bagi tanahmu pada musimnya dan memberkati semua pekerjaan tanganmu, dan engkau akan meminjami banyak bangsa tetapi engkau tidak akan meminjam. Haleluya. Ini yang dikatakan, haleluya, engkau segala pekerjaanmu yang kau kerjakan akan menghasilkan. Haleluya. Sebab Yahweh akan membukakan bagimu pembendaharaannya yang baik. Kita harus tahu firman Tuhan. Kalau kita tidak tahu firman Tuhan, kita tidak pernah selidiki firman Tuhan, kita tak tahu bahawa Yahweh membukakan bagi kita pembendaharaannya yang baik. Haleluya. Langit untuk memberikan hujan pada tanah kita. Haleluya. Dan memberkati semua pekerjaan tangan kita. Jadi kita perlu selidiki firman dia siang dan malam. Lalu kita boleh mengetahui ada suatu karunia Tuhan yang menyebabkan pekerjaan kita berhasil. Amen. Baru kita boleh tahu memang Yahweh membukakan bagi kita pembendaharaan dia. Tetapi kerana kita tidak tahu firman Tuhan, jadi kita senantiasa mencari ataupun mengetuk pintu ataupun mencari-cari di manakah padahal jalannya sudah ada. Cuma kita tidak tahu. Amen. Jadi itu yang kedua, suatu karunia Tuhan yang menyebabkan kita berhasil. Yang ketiga, pemberian Yahweh berupa kekuatan, kuasa dan pertolongan. Di dalam Efesus bab 3 ayat yang ke-16. Efesus bab 3 ayat yang ke-16. Supaya dia dapat memberikan kepadamu sesuai dengan kekayaan kemuliaannya. Haleluya. Agar dikuatkan dengan kuasa melalui rohnya sebagai manusia beginian. Kita lihat, kita lihat Elohim juga telah menyediakan kuasanya bagi kita. Yahweh juga memberikan kuasanya bagi kita. Tapi terkadang
kita tidak tahu bahawa ada kuasanya di dalam hadirat Yahweh yang memberikan kepada kita. Jadi kita tidak menggunakan kuasa itu. Kita tidak menggunakan senjata yang telah Yahweh berikan kepada kita. Yang dikatakan sesuai dengan kekayaan kemuliaannya. Bukan sesuai dengan keadaan kita. Sesuai dengan kekayaan kemuliaan Bapa Yahweh. Bapa Yahweh yang penuh dengan kasih. Bapa Yahweh yang penuh dengan keselamatan bagi kita semua. Yang sesuai dengan kekayaan dia itu. Dia memberikan. Tetapi kadang kami yang tidak berada di posisi yang sebenarnya untuk mendapatkan apa yang dia telah sediakan bagi kita. Amen. Dan yang terakhir, pekerjaan Yahweh di dalam dan melalui kita menghasilkan kebaikan. Pekerjaan Yahweh yang di dalam dan melalui kita menghasilkan kebaikan. Filipi bab 2 ayat 13. Filipi bab yang kedua ayat yang ke-13. Kerana Elohimlah yang sedang mengerjakan di dalam kamu, baik untuk mengingini maupun untuk bekerja demi perkenannya. Haleluya. Jadi bukan pengetahuan yang sedang bekerja di dalam kamu, tetapi Elohimlah yang sedang mengerjakan. Itu yang terakhir, pekerjaan Yahweh di dalam dan melalui kita menghasilkan kebaikan. Jadi kita harus bersedia. Kita harus ketahui bahawa sebenarnya kita ini orang yang berbahagia. Tetapi kita perlu memenuhi syaratnya, iaitu menjadi miskin dalam roh. Haleluya, bukannya secara jasmani tetapi di dalam roh. Kerana kerajaan syurga telah disediakan bagi kita. Amen. Mari kita berdoa. Sampai setakat ini saja perkongsian saya. Mari kita berdoa.